En 1911, un respetado militar francés, el general Foch, dijo: «La aviación está bien como deporte, pero es inútil para el ejército». Hubo un tiempo en el que la aviación militar se despreciaba y se mantenía relegada al margen, pero desde entonces se ha desarrollado hasta convertirse en una fuerza muy potente. Ahora es la forma preferida de atacar al enemigo. Con los vehículos aéreos no tripulados, los ejércitos del futuro tal vez se encuentren en condiciones similares a sus homólogos de hace 100 años. Sin aviones de guerra tripulados y sin pilotos. La tradición de enviar al hombre a la guerra puede que se convierta en un simple recuerdo en cuestión de un par de generaciones.